Foin lalais ne'e iha joven na'in-rua tama loja xineza nian, iha área Audian nian, hodi na'ok sasán ne'ebé ninia folin to'o 3000 ba leten. Komandante Munisípiu Dili haktuir, kazu furtu agravadu ne'e akontese iha loron 11 fulan Marsu ne'e, iha loja Xina nian ida, iha Audian, iha ne'ebé joven na'in-rua ne'e tama husi armazén kotuk no konsege foti sasán lubuk ne'ebé sura ba osan karik liu 3000 dolar amerikanu. Joven na'in-rua ne'e na'ok sasán iha loja laran dala rua iha loron ne'ebé hanesan. Primeiru iha tuku 11 dadeer, no segundu iha parte loraik iha tuku 3 ho balun oras Timor-Leste. No PNTL Eskuadra Na'in Feto identifika kedas joven na'in-rua ne'e hodi halo prosesu normál. No agora prosesu la'o hela. Katak iha kazu furtu agravadu ida ne'ebé mak akontese iha dia 11 de março de 2025, iha Audian, iha kazu ne'e akontese dia 11 ne'e, iha loja Xina ninian, ne'ebé maka suspeitu sira na'ok sasán loja Xina ninian, sira tama husi armazén kotuk, hodi sira konsege na'ok. Sira tama iha loron ida de'it, ida sira tama iha dia 11 horas, i segundu sira na'ok fali iha 3 horas. Agora sira na'ok sasán sira-ne'e hanesan, iha loja Xina ne'e hanesan ventoinhas, lampu, ho sasán sira seluk tan, sasán sira seluk tan ne'ebé maka sira na'ok, agora ita sei halo prosesu. Iha momentu ne'e kedas, ita mós hetan informasaun, depois mós husi loja Xina mós bele halo keixa, depois ita tun kedas iha terrenu, ita konsege kaptura, hodi mai ita halo identifikasaun kedas ba suspeitu na'in-rua ne'ebé maka agora daudaun prosesu la'o hela. Prosesu de identifikasaun ba maka ita foin maka hatene, depois ita koordena ho orientasaun husi Ministériu Públiku nian, para atu detein ba 72 horas, tanba ne'e ita bele konsidera katak furtu agravadu. Tanba sira na'ok ho, halo tiha identifikasaun ba suspeitu na'in-rua ne'e, depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku, depois ita hetan orientasaun husi Ministériu Públiku para oinsá maka atu kontinuasaun ba prosesu. Ida 3000 e tal ne'e, osan ne'e, sasán sira-ne'e folin ka ou osan ba cash sira foti? Sira foti ne'e foti sasán, i mós sira 3000 e tal. Depois suspeitu na'in-rua ne'e ho inisiál AG, ho ida fali maka BDS. Iha mós joven na'in-rua ne'e ne'ebé na'ok sasán iha loja xineza iha área Audian ne'e, ho inisiál AG no DBS, no BDS. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.